emwa na nẹ, emwa na wẹ ne I na mudia khẹ wẹ na. Oh, sorry, sorry, sorry. Bye bye, bye bye, bye bye. Wọ́n ti bẹ́ẹ̀ ní kí náà. Madam, madam, madam. Ọmwa khuẹmwẹ dẹ, ọmwa khuẹmwẹ dẹ. Ọmwa khuẹmwẹ dẹ, ọmwa khuẹmwẹ dẹ. Ọ rhie bẹ, ọ rhie bẹ, ọ rhie bẹ. Bẹ ọna, bọ na, ọma, la wa ide. Madam, ẹgbẹ ọkpa rhulẹ la mwa, ọ rhie wallet odaro vba. Egbe rra wẹ sha. Ikhuọnmwi, egbe wa rra mwẹ. Egbe rra wẹ. Ikhuọnmwi, madam, ikhuọnmwi. Ikhuọnmwi. Egbe wa rra mwẹ. Ikhuọnmwi. Ẹ ọ la rre, ọmwa ne ọ rhie wallet ọ rhie mẹ wa. Ọ do rhulẹ la, ẹ wa khuẹ sẹ. Uwẹ do rre mẹ a? Ao. Ao, ẹ ma mu oju khin. Hold on. Iyo yi. Ya to gba legbe nu. Iyo yi, ẹ wa rhulẹ la. Wẹ wa hold on. Ikpa. Egha họn wẹ, ukpa. Ikpa. Okay. Yes, hello. Okay, okay, yes, there's a criminal. U ma wẹ emwi muẹ. Àwọn náà ní ẹlẹ́mà. Wa, wa, wa mu deni to gba legbe nu ẹ. Wa, wa, ria, wallet, wẹ wallet. Smiley baby. Small, small. Wow. Ọ wa ghi gho rere. Ena ya. Madam, na vbe rrọọ. Vbene u ta na. Hey, hey! Igho. Avbe card na. Iye wa miẹn lua vbe ebo na nọ ma ma na. Madam, wẹ vbene iran ye na, wa rhie obọ kan iran kherhe, iran vbe lua. Iran ye emwi ne iran ru. What is up? I wa tie mẹ nẹ. Hello, K. What's up? Please, can you come over to my place? A package wa robo. You are a lot of ATM cards, over 20. A de na even a ya decode here. All right then. Ha! Madam. Smally, smally. Ijere. Ẹhẹn, madam, wẹ okpia ni lele nodẹ. Igho ne ọ rhie mẹ na hin na, 500 pounds. Vbene u ta na. Ena ya. Ẹhẹn. What? 500 pounds? Hey, Jenny! Smally, smally! Small motor, big engine. Madam, madam. Ti mẹ vbe owẹ vbe ẹvbo na, egbe otọ ọmwa ya gbese kha vbe wa nẹ. Ọmọ khin mwẹ. Yẹn vbe ma bule ne uwa gbakpa. Madam, I tie ban vbe kia de, ọ wi yẹn yere evba ni bọ, iran gha de ban. Iye mẹ, gesi na zuọ gbe. Iye ya, iye be wuwẹ. Ah, oh, I'm so proud of you. Uwa hia. Madam, owẹ na, igho na ni vbe rere na, ne u vbe minus ẹre ye igho ni vbe wẹ, ni vbe ke na ẹke ni ghi vbe je wa. Smally, de mu wẹ ude a. Mu wẹ ude, trust you. Ya vbe bẹrẹ ogia ma kẹ yo tọ. Okay, madam. Ya kue, ya kue, orhiọn mwẹ, ọmọ khin mwẹ. Wẹ sẹ, madam. Ah, ah. Egho ne ti kpọ fiara. Igho. Ah, Ẹsosa. Ẹsosa, igho ne I ya mu wẹ ọ gele da mwẹ. Ehunmwuda. Ẹyẹn ni kẹ ni ho wa. Igho ne I ya mu eso rre vbọ, I waste ẹre. Aisẹ. Aisọsa. Madam. Krista. Emwi ya ye. Oye, si Krista. Miẹn. I try again. Ah, Ujame. Come on, go ahead. Hey, madam, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ya jọ nọ ade. OMG. Wow! This is beautiful! Jeez! You know what? This is business. Oh yeah, turn around, turn around. Turn around, gu mẹ ghe wẹ. Wow! Kpa ne sa wẹ wẹ do mi bọ kpa ẹ. Kpa ẹ. Ẹhẹn, ọgin. Ẹhẹn, ọ ye nu sa ẹ fua. Oya, face mẹ, gie na. Smile. Ere a gia. Oya, sa ẹfua. Sa ẹfua. Eh, ugbẹ. That's it. Oya, you bought your remu. Ọni ọghe ghe mu ve. Okay na. Ẹhẹn. Oya, nu gie odaro ma yan. Sa ẹ, sa ẹ. That's just the picture I want. Ah! Babe, you're beautiful. Umosete. Look at this picture. Hey, ghe sa ẹfua na ma o. Abiola, Abiola, baby. Wow. Igbo. Fine girl. Umose. Kakabọ. Now is business time. Yes. U bẹghe friendship ima eva. Ẹghẹ ne a na rre owa, a na gha ọse. The moment you left that country, u na la UK, it became madam and girl. Eh? Ah, what? Of course, it's been like that. So now listen up. Mẹ avbe pictures wẹ na ne wa sexy fua na. I khian viọ ye site eso on social media. Yes. That place, avbe ikpia ughughan, iran ya ghe wẹ, but mind you, ẹ i re name wẹ khian lo, ẹ worry. I'm gonna use a fake name. So any okpia ne ọ rhirhi wa bẹghe picture wẹ na wa like me because e nọ be mẹ a gha rre evba. Of course, I will do the talking and you will do the working. Iran wa need wẹ, a wa pay igho your account. All you need do is just to do your thing. And mind you, you're paying me 15,000 pounds. Eh? Hey, don't be shocked. Rhunmwuda, I also pay 30,000 pounds, 35,000, 40,000. Friendship. Or you may want to know. If not, yes, only one will pay. Because to get a visa to the UK, ma easy. Of course. So now, I'm giving you 3 months to pay me my money. Of course, wẹ wẹ passport wẹ gue mẹ, all your detail, wẹ document wẹ ya gue mẹ. So now wa ru yan yan yan, you're on your own. Yes. So right now, Sister. Sister, la ọghe gui o. Sokpan ọkpa nọ, ọni yo na gba zẹ. Will you shut up? How dare you? Ọni ko vbe suẹn miẹn mi spell o. Ọni yo ni ma gba zẹ. Di yo ni ma gba zẹ. Ẹ sẹ wọ gbuẹ a? Are you stupid? Ẹ o di yo ni ma gba zẹ. Did I ever tell you wetin u hia do wẹ nọ si vbe ọna? Abi u hia do winna vbe? Di winna na yo boy ẹvbo nọ nu do. Nana, my sister, iwinna rre ẹvbo na, eh? Forget all those things wey you dey hear o. Iwinna rre ẹvbo na, iwinna wa rre ẹvbo na, the most lucrative business. Ọ wa online dealing now. Yes, before you know it, kpa, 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 pay me. Lare, your time starts now. I want you to stand up from that couch, go inside and spread your legs. Yara way at all. Move down. In the next few hours, people will start coming to see you. Eh? Put a smile on your face, women choice. Now stand up. Stand up! Will you get inside? Oh yeah! How dare you? Alele. Never! Money sa no kwa here. Ya bola we be wa wo ya. Rubbish! Wa no no. Ọmọ ni sa ne wo here. Oh, di mu na nu here. You are a very stupid person. Iye ni wọ́n ni pay the madam. Imi wọ́n give madam, no. Who wọ́n give me? Friendship call, friendship ni. Yeye dey smell. Lemi gbẹgbe, you are expecting a guest. Ọ call wẹ irẹn dee, egbe ni mẹ from now, ọ vbe tie wẹ irẹn rre iba ẹre. Don't mess things up for me. Wẹ mi kha ya. Do you understand? Yes, ma. Good. Yes, speaking. Oh, you're outside? Okay, so what are you wearing? White shirt. Okay, that's fine. I'll go with you. Okay. Oh, please come inside. You're welcome to my home. Okay, so she's inside waiting for you. Oh, thank you. Just go straight down. Hello, how are you? You smile for me. If your hand touch me, if one finger touch me, if I love you, chuku, chuku, you. Come on, get out from here! Abọmọ wa gbọn. What's going on? What happened? If in 5 minutes I don't get my refund, I'm going to get you arrested. What happened? Please don't leave. Talk to me. Don't go. Talk to... Oh my God. Oh my God. Ase! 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 Esosa! Esosa! How dare you? How dare you? What kind of business is that? Eh? What kind of business is that? Baba, vbene wa rre evba na nian, egbe vbe ya wa yọn. Erriọ egbe yọn dẹ. Ija. Obobọ du wẹ. Wetin wẹ a da wẹ mẹ gberra wẹ na wa hẹn kẹkẹ mẹ a kie ke wẹ ye obọ da wẹ. Egbe ma ya da wẹ egbe a yọn. Baba, ẹ ma tama wa tama wẹ na, na ọghe ogie, ọghe ọdẹ. Eh? Ghẹ, I wẹ ne I khama wẹ. Imẹ rre owa nẹ, I na ẹgu mẹ. Baba, mẹ sẹ wẹ ifi ne uwẹ khuẹn ghe ọ gbe vuato. Wẹ na ka wẹ emwi rhọkpa gue wẹ na. Ifi ne imẹ khuẹn gbe vuato. Yes, now. Wa nene vuato yọ. Yẹ, I wẹ ne I khama, dọghọ ọtuẹn nọ wẹ wa ghe okiba nẹ, wẹ ọ rhie igho gun mwẹ. Oghe nọ. Uzọla ya wa gba na, ma vbe ọtuẹn. Ma vbe ọtuẹn ma i guan. Baba. Ọ ma call mwẹ, ma call ẹre. Madam, push me. Oya, mu unu gẹrẹ ati wọn na. Mu unu gba wọn na rre. Ovbi ya sọ wa mi wa. Lẹsẹ wẹ gbe wa gbọn. Mu unu ọnẹkẹ na kọli igho vbe trip. Oya. Ọnẹkẹ na mi igho kọlọ vbe otọ. Ladian. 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 Wa wọrọ ya wẹ, ẹsẹ wọ ya gbu wẹ. Ẹsẹ wọ ya gbu wẹ, wa mi. Iru ki a nu. Uki a rrie nuẹn. Vbene u na rhie igho vbe gu mwẹ. Ẹyẹn a lẹ, ọgbẹyẹn a lẹ. Wa vbe ne I hẹ wẹ vbe ẹvbo na. Ghẹ 3 months rrie nuẹn. I ma na miẹn igho vbe, emwi ne I hẹ ya wẹ miẹn. I khian gua vbe ẹvbo na. Wa miẹn ọẹn. Ya hama ọghe mẹ mu wẹ la ẹvbo na. Mẹ mu wẹ la UK, I will deal with you. Wẹ, wa ghe, Onisa. Onisa, wẹ wa tuo kua ẹkan, ọkpọlọ kua ẹkan, ugo ya winna, u ya miẹn igho. Ghe small ni, ne ovbi a mimi. Ọ balọ igho la wa, ọ balọ la wa. Ọ balọ la wa. Rhunmwuda, ne I ka tie iye ẹre. Hello. Hello. Hello, ovbi mwẹ, kọ ovbi mwẹ, vbe I ya ye hẹ? Iye ogun gbuẹ a? Ogun gbuẹ, vbe sẹ wọ gbuẹ? I wẹ ne I hama wẹ, ọ wẹ gha sasa ghi rre ọmwa wa o. Yes. Owẹ ọni irẹn mu mwẹ ye mwẹ, mẹ ọ mu irẹn ye mwẹ. I rhie uki eha nẹ ne ọ ya rhie igho mwẹ mẹ. Vbene I ma na miẹn igho mwẹ, ẹyẹn a lẹ, madam, ọgbẹyẹn a lẹ. I khian do si wa, wa tama mwẹ ghe. Wa ho hua. Ka gọmọ wẹ sẹ ne ọ bi mẹ a. Wa gbe o. Ẹsosa, imina mẹ ye na vbe wa gbọn. Imina mẹ ye na wa gbọn, wa sasa lẹ hin owa rre. Wa sasa ghi rẹn ne ọ lẹ rrie vbe ẹvbo ebo yi. Deghẹ ne ọ rẹn ne ọ lẹ rrie, Osanobua. I ne ka die o, Osanobua o. Ya do ghẹ rhie tie o. Ne fo ne ẹ gha yo, Osanobua. Gualọ ne ọ te ka di gu mwẹ. Ya vbe ivie. Baba, erha udu, erha uwa duẹ, ọ wa sẹ egbe ni igho nẹ, udu a kha wẹ, erriọ wa wẹ ma call egbe, u ma rẹn wẹ ọ rre uzọla eva dee na. Ọmwa ne ọ call wẹ dẹdẹ gbe. Eh? Ọma, emwi ne ọ sẹ. Ẹ tọ la ni igho guẹ na, baba, ye a sẹ mẹ, ne u gia wa ẹvbo. Ẹ a sẹ mẹ. Ẹ a sẹ ọrọkpa ẹrọ. Deghẹ wẹ ne I call ẹ, ne I call ẹ, kene otọ ye, a na ma vbe vẹ. Ne I wa call ẹ na, ne I mu speaker nuẹn. Baba, call ẹ. Ne I call ẹ. Baba, wa call ẹ, emwa na call ẹ. Ah! Wẹ wa emwi vbe rre nia, wẹ wa fi ẹwu rriẹ. Wa do a miẹn uwa wẹ ma i guan ke uzọla eva dee nọkpa nọkpa. Mẹ ghe ọtẹn mẹ ghi wo gu wẹ. Wẹ si gbe ya sọ mẹ, ya sọ mẹ lẹ gba wẹ ta lẹ na. Sonia ovbi mwẹ. Koyọ. Hello, Baba. Baba, I ma dey okay at all. Èmi, I ma dey okay. Baba, mwẹ ye mwẹ. Yes, mẹ ọ khian mu irẹn ye mwẹ. Ọ sunu, voice ruẹ dẹ ma. Ẹsosa lẹ. Ọ lẹ. Ọ lẹ a rrie. U ma miẹn osi. Mẹ ke ọ lẹ a rrie nian. I wẹ ne I khama wẹ wẹ uki eha rrie ne iran ya fẹfẹfẹ kere a ki jẹ, ne iran ya rhie igho mwẹ mẹ. Vbene I ma na miẹn igho mwẹ baba. Wa mu emwi titi, wa mu a rrie owa iran. Wa mu ẹre na, wa mu a rrie owa iran. I khian si obọ ye Ẹsosa vbe ẹvbo na. Ya khama ẹghẹ mu ẹre la ẹvbo na. Ya mess ẹ up. Oni sẹ, oni sẹ, ẹ yan ghe egbe. Ẹ zẹdẹ yan ghe egbe. Imẹ bu iye rrie owa ya khama iye wẹ, mẹ mẹ te gbugbo nẹ rẹrẹ ọgọ. Uyi igho rẹrẹ ma Ẹsosa la ẹvbo ebo ilẹ. Ima ya na khama iye wẹ ọmwa ẹkan ma rrie ikpọ. Awa. Ọsọ mi nẹ, ghe iwe ne u si ẹgbẹ ya bu iye rrie owa. Ire vbene imẹ na rre agbọn. Ẹho. Ọmọ baba, no problem, ya call uwa. Uki eha rrie nẹ. Ẹsosa wẹ, ya mess wẹ up. Ya tell wẹ wẹ mẹ mu wẹ la UK, mẹ ọ deport wẹ a rrie owa. Try me. Stupid. Baba, wa wo vbe wa Ẹsosa lẹ. Wa lẹ. Omi yẹn keke mu na re. Ẹhẹn. Ita na wa Ẹsosa ovbi ọkhan ni. I na wẹ gẹ, I na wẹ ọ fian ogbe. Ita mu wa ghe ni, wẹ wa mu wa ma rrie. Eh? Ẹsosa, a wẹ vbene gẹ ni fian osẹ, a wẹ ko da o ni ya si eke. Ẹsosa, a wẹ vbe na, ọ i miẹn rẹ kpo wẹ ni. Ọ ma ni gọ na rẹ wẹ without ọ ma ka. Ibu iye. Baba, ọ ma jo, a jo, a jo, a jo. Bia wa lele wẹ, I ma rre owa, baba. Ẹro ghi na mu iran suka. I ma vbe miẹn obọ ya rre. Yọ tẹrẹ, ne uwa gba ghan, wọ gba ghan ye evba, baba. Igho ni te iran hae, ẹ vbe ke ne ọ lẹ rrie. Ah! Iyu ẹvbo, tie mẹ, tie mẹ, tie mẹ, tie mẹ. Awa kiẹn, awa kiẹn, baba. Ẹ zi egbe ni, ẹ zi egbe. Wẹ nọ la rẹ mẹrẹ, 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 mẹrẹ. Ẹrẹ Sonia nọ. Mẹ ẹrẹ Sonia nọ. Mẹ ẹrẹ Sonia nọ, ne ọ mu wẹ vbe Ẹsosa la ẹvbo ebo. Abẹ mẹ. De nọ ẹmwẹ. De nọ ẹmwẹ ne uwẹ vbe uwẹ na gbe ni ye otọ, wa na rhie uhunmwu da ọtan. Wa gbe ni ye otọ, kugbe ko wẹ, wa na rhie uhunmwu, wa na rhie da ọtan. Emwi ọna khama uwa wẹ, uwu eva gbe yan, a ma na lẹ, a ghi tọn. Uwa na nian, uwu eva gbe yan, ọ wẹ, Ẹsosa, ọ rẹn ghi iran lẹ vbe ẹvbo ebo, ọ na gie ovbi ivbi ghe Sonia. Kọki igho ya mu ẹn la ọre London. A ghi mu ẹse evba nẹ, ọ wẹ na bẹ, a ma ke nọ rrie, iwẹ ni do khama. Wa wa wẹ emwi sẹ vbe ẹbo. Uwa gualọ vbene uwa ya khama owẹ, kako kako ne ọ lẹ yi vbe London ni. Wẹ ne ọ wa rhie ẹyin ne ọ werriegbe bu ovbi nẹ. Ẹ otọ uhunmwu na fuẹrre, vbe vberriọ. Ọ gbinna a lẹ rhie a lẹ, ẹmwẹ na hin. Ipala wowo ya tie ẹre. Dẹnọ la, a uwa ẹ. Ya tie ẹre, ya tie ẹre. A uwa ẹ ne u na te la. Wa gbugbo ne rẹ rhie ọgọ a. Wa gha koko ẹki ne yẹn gbe ya. Ghe ne I na rre na nian, I wẹ ne I do khama wẹ, wẹ ne uwa khẹ mwẹ, I gha werriegbe rhie owa erha mwẹ ka ro, I na rhie ọghe iye mwẹ lele, I na werriegbe a tie emwa ba mwẹ uwẹ Ẹsosa. Vbene I na miẹn uwẹ Ẹsosa, ọ ma rhie owa erha ka ro, ọ ye lele, ne ọ viọ emwi vbe eke ne ọ ya lẹ yi, ne ọ bu ovbi mwẹ vbe London ni. Lahọ pa, lahọ, wo lahọ. Erriọ a mu yọ. Lahọ pa, owa ni ye gbọ my boy. Ẹ baba, odọ ni a ke wa suẹn. Ya iyọ ẹre ma, iyọ ẹre ba, iyọ ẹre a ni kẹkẹ ne uwa la ladian, uwẹ wa gie yi. Wa gha rrie evba sẹ. Nene wa ne ganọ ganọ ne uwa vbe ye na, uwa gha rrie evba sẹ. A i ya wa vbe erha na wa ka, mu erha na nia, a wa wa to. Ya iyọ ẹre ma, iyọ ẹre a. Ni kẹkẹ ne uwa la. Lahọ wo, owa ni ye gbọ my boy. Lahọ wo, lahọ wo, ya tie ẹre lahọ. I ma wu ma ye gbọ my boy. Tie owẹ. Ẹzẹ ima vbe uwẹ nian wẹ owẹ ne ovbi mwẹ ghẹ eso ni a mu la ẹvbo Ẹsosa. Ọ lẹ sẹ ovbi mwẹ. Ọ wa vbe werriegbe bu ovbi mwẹ gha te. Owa na, a vbe kanmwẹ kanmwẹ. Sokpan ọmwa na rre. Ọ gbinna a lẹ rhie a lẹ nọ. Ẹmwẹ ne wa na sẹ na. Ọ rhie ọvbia. Egbọ mẹ ya bọ owa na, egbọ mẹ ya bọ owa. Egbọ mẹ ya bọ ẹ. Jagba, I werriegbe de o. Ya werriegbe rre do ta ẹmwẹ na. Ama wẹ wẹ oguẹ ma ye bu. Ya tie ẹre, lahọ wo, ya tie ẹre. Lahọ wo, ya tie ẹre. E o, iye. Ẹmwẹ a na kha vbe uwa vbe oguẹ, ọ ma kẹkan ma ghi kpọ vbe ẹvbo na. Ọ ma kẹkan ma ghi kpọ. Ya miẹn ne uwa ye kekọ. Mẹ, ọ ma kẹkẹ yi rre ẹvbo na, ne ọ ma ẹsẹ, ọ gha oso, ne ọ ma oso ọmọ ne ọ ye kẹkẹ, ne ọ ma ọmọ kpakpa na ne ọ wegbe. Ẹmwẹ wa na rẹn, wẹ, ẹre Sonia, ẹ ọ ma kan vbe ẹvbo na. Wẹ, ọ wẹ Ẹsosa, ya, ighẹ de na miẹn. Ọ kere ta ni gbe, asẹ ne a ya ru, ye tulẹ. Wa dia khẹ mwẹ o. Wa dia khẹ mwẹ o, ighẹ gbe a si mwẹ gbe, a si mwẹ rhọnmwẹ. Ovbi mwẹ, ọ si ghẹ ya si mwẹ vbe obuwa. Wa. Epa la ọ, epa la ọ, ya tie. Epa la ọ. Ya tie. Wa dia khẹ mwẹ, ọmọ. Ẹ ma kí o. Egbọn mẹ ya bọ ẹ. Japa. Ìwọ rẹ gbẹ jẹ o. Ya tie. Ola o, iye rẹ. Iye wo kẹ nẹ sọsa mẹ o. Ya tie. La wo wo. Iye, iye. Wa la ọ, wa la wo wo. Epa la ọ. Wa gie ọre ye vbe obọ, wa la wo wo. Ẹsosa, Ẹsosa, wẹ ti wa ru mẹ vbe arara. Iye rẹ o. Do a te ka di gu mwẹ. Hello? Kọ ye. Ọkpẹ ni phone wẹ keri bisi, u ma mu vbọ sunu yi. Ah, Ẹsosa, Ẹsẹ, ah, u ma nu ẹvbo rere nia na. U ma nu ẹvbo rere nia na. E madam wẹ call mwẹ, ọ gu kpa yan owa rre, u lẹ ẹvbo gbe irẹn. Ọ mu ẹbọ gbe mwẹ. Ah, ọ gha tie mwẹ ọsẹ, ọ mu ẹbọ gbe mwẹ. Ah. Iye, ọ khu mwẹ ye owa rre, ọ khu mwẹ ye owa rre. Ẹ o, I ma tie ẹbọ nẹ. Irẹn ghẹ te ẹbọ ni khian sẹ wẹ egbe. La wo wa wẹ bu ẹre rrie owa. Bu ẹre rrie owa. Ne u wa si igho ọghẹe nẹ. Mẹ rẹn Osanobua gha yọ wẹ obọ. Ẹ i te ẹbọ ni khian sẹ wẹ egbe. Rhunmwuda a ye vbe ese ya ru ese. A ye vbe ese ru ese vbe mwẹ. Eve ọghọmwa i wẹ ne ọmwa ya rrie. Ọ khu mwẹ ye owa rre, ọ wẹ ne I do a ye egbe mwẹ hu igho. A ye egbe ọmwa hu igho a miẹn, sokpan ọkpa nọ, ọ wa khu mwẹ ye owa, ọ silo ikpia rre, ne igho vbe ladian, ọ rhie ye ẹkpo. Ọnii ma hama imẹ. Ọnii ọ hama mwẹ, ọ ke mu mwẹ kpa ye Ẹdo rre nian. Iye mwẹ ma ya ye asẹtin o, I sẹtin ye egbe mwẹ hu igho. Ah. Arọmwa bọ igi a ye. La wo wo, ivbi wa diguẹ, ivbi wa diguẹ la o. I wa diguẹ vbe ivbi la wo wẹ ya mwẹ ye unu. Deke ne uwẹ ghi ye vbe ẹvbo ebo ne uwẹ ghi lẹ a rrie nẹ. Ẹ ya mwẹ ye unu vbe ivbi la wo wo. A u sẹ, erha rre. Ọ wẹ iran do giẹn ma ye uwu owa, la wo wo. I ma ho na do giẹn mwẹ ye uwu owa, wa ni ye egbe ọmwa ẹbọ, la wo wo. Erha wẹ iran do giẹn ma ye uwu owa, da ma na si igho vbe irẹn ne irẹn kevbe wẹ, deghẹ u ma na wẹ egbe bu ovbi irẹn a rrie owa, la wo wo vbe ivbi la ọ. La wo wo. Ẹbọ kẹbọ ne ọ rhirhi tie ne ima, egbe ima, rhunmwuda ye ovbi ese wẹ ese. Iye, ise. Ọ ma, ọ ma, ọ ma, ọ ma, iyọnẹ, iyọnẹ, gu mwẹ ya rinmwian, iyọnẹ, iyọnẹ, iyọnẹ. Wẹ sẹ, gu ẹmwẹ gbuẹ vbe mwẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, u gele ru vbene u khare, la wo wo, la ọ, la ọ vbe mwẹ. Ọ ma, wa ẹko, la wo wo, a sa wẹ egbe buẹ, la ọ. Ọkhọ ne ọ gha wan pan, ọ ru khare. Ọba na, obọ ne ọ yan wẹ igho sẹ gba. Ọmọ na gba nẹ. Iha evba ni ẹmwẹ ye. La wo wo imẹ, gha mẹ wu asa. Kọ vbe mwẹ. Ọ ma sa ẹtin wẹ. Kọ vbe mwẹ. Ẹ o, ivie, vbọzẹ rhirhi ivie, ivie. Ọ ma. Iran zẹ kpẹ, a ko. Ọ ma. Ọ ma, vbe rhie emwi lọghe vbe ọmọ ẹsi, ọ ma, ọ ma. Ẹsosa ne mẹ wẹ ne ọ ru mwẹ. Mi nu zẹ zẹ di o. Brother, lahọ, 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 ghẹ gui. Ekpa emwi ne obọ lahọ, ya bọ mwẹ ghẹ gui, eke ma rẹn sẹ nọ, lahọ. Rhie mwẹ ye owa zẹ vbe ọtiẹn, lahọ. Kigho kigho ne uwẹ ni ya ya, lahọ, madam, lahọ, ya bọ mwẹ, lahọ. Ọ wẹ ra ijuẹ. Uwẹ wẹ nian. I know your type. I ghẹ rhie wẹ la owa nẹ, bọ ya tie ọgbalegbe ne iwẹ vbe uwẹ, right? Ẹ o, I sẹtin wẹ gbe vberriọ, lahọ, lahọ. Like I said, uki eha rhie nuẹn. Vbene ima na miẹn igho mwẹ, ya zin obọ ye uwa o, ọ la wẹ ye kila dia. You sure know what I can do. Now get out. Wa i khu mwẹ rrie na, deghẹ mwẹ vbe iye mwẹ ne ọ rre emwa, madam, lahọ, madam, madam, wa i khu mwẹ rrie nian. Madam, lahọ, ya, ya, madam, lahọ, madam, madam, lahọ. 3 months. Ọ ma, ovẹn a gualọ idagbo. Bros, how far na? Bros, lare, do change oil. Oh, 10 pounds. Ọ gbe. Wẹ i si ẹre na, a zẹ da change oil vbe egbe. U ma na change oil vbe egbe, vbene ọ ye. Oh, this guy no know wetin dey miss. 10 pounds, eh? Ye do wa vbe. U ma tẹ vbe do nọ. Iyo. Wa mi a fẹlẹ dẹba. My brother. Mudia, wẹ sẹ mẹ na. Acha wo ku chukwa ona. 10 pounds, we go re. Are you a very? Guy, I do the thing. I very. Anytime, no. I be me a customer. Kume ya ve doggy. Awọkọ. Kume ya yan. Iye mẹ, something must kill a man. And you must die. Yeah, I wanna me wu ba. We go re. Yo, ọvẹ ọkhan righo. Mo bọ no se. Acha wo wa bi wa, my brother. A zẹ da rhie emwi, a gha na gbọn na kpakhara. Wẹ dia kpa. A wu ne ẹgbẹ kue na rhie yọn sẹ wa. Giava. Ọwọ. Kpa, my brother. My brother. Mẹ a miẹn ne ọ sunu vbe pẹka vbe na. Mẹ wa de gate bọ yẹn wa rre kpa, igbinna. Gbidigbidi, gbidigbidi, nọkpa wa rhie obọ ye concert, wa si concert. Ẹwẹn na wa khara kua. Ẹmwẹ na wa mudia, mẹ do, mẹ do khian. Mẹ ma kpa, mẹ na wa mudia na wa ghe, ina wa ghe ẹwẹn. Ẹwẹn na wa ru vbiere, vbiere, vbiere. Ena do mu iran egbe, na mu iran egbe na fo, na do na ghe a. Ọ sunu, ọ sunu. Ena kpa na do ka wẹ, ah. Nene gẹ, ọ ya lele siẹn nokhuo. Egẹ vbe gẹ, wẹ lele iran khin. Iye ne na wa o. Wo sunu yi? Ẹmwẹ mẹ wa ta sunu, ba ma la wẹ họ. U ma ni gu ẹgun wa tama mwẹ. U ba wa fi ọmwi, ọ ya miẹn ghẹ, u ma emwi ne ọ sunu. Ihọn nian, wẹ vbe guan ma họ, a wa ya mwẹ, a be họ ya mwẹ. You are talking, I'm listening. Du ẹmwẹ ne imẹ ta, ya kha ban. Wẹ i lọghọ, but wa nọ ta vbe na vbe diọn wa ma nọ. I miẹn i ta ban. Ma, wẹ na bi okpia bi zighi. Ugbẹnso miẹn wa ota ugbẹnso ẹn. Iran wẹ vbe ọmwa rẹn, ọmwa ne imẹ vbe mu ẹmwẹ lẹ na. Ọmọ this, emwa gẹ ni nọ rre, nọ hustle under this rail line na, ma miẹn vbe ẹdẹ nọ sika. A siki nọ yọ nọ wẹ 10 pounds, enjoy yourself with 10 pounds. Egẹ ni nẹ igbiagia ni, ashawo ni. Wẹ ma mẹ, irẹn wọn guguan, wẹ, a ma tie igbiagia ni nẹ, ya nẹ, emwi ne ọ ya mwẹ that soft heart, that sorry heart nẹ. Ọ ye na ọtẹn mwẹ ne kherhe vbe owa, ya wa ghe, wa ya ru ni ya ghe, ẹ bobọ nọ. Ẹ bra, gun nọ pa o. Erha biọ, abi yọ biọ ẹ. Ne u na mu ẹmwẹ ọtuẹn nọ a, wẹ mu a die ẹvbo na. I ke wa ta, I wa ta ẹdẹrriọ, u mudia, wa gha ashawo, wa ghe iran miẹn ọ collect 10 pounds. Collect 10, u na ghe ni sọ, so to ta wa mu ẹmwẹ ashawo ho. Ah, my brother, danmwẹ nuẹn gbe. Ọna wa do ye da gbọn ẹdẹ ẹvbo ebo. Yeah, yeah, ọ ni. Wọ́n ma ne ma na gbọna, but so ma yi judge with our present state. When no ya pass through that thing. Ọmwa vbe wọn wa unu nọ zẹ do, without being told, wa mark no face ni show well, we do. So, wait, wait, uwẹ ka miẹn uwẹ, ẹmwẹ ashawo, ẹ wa la sẹ ghe na. Wa do use na wa o. U ya sa wẹ girlfriend. Wa ya sa wẹ girlfriend, my brother. Tota, a gha vẹ emwa na mẹ kpa. I no come here again o. Wait. Wọ kpa vbe vbe tota ma. Wetin dey like ashawo? Lare ni wẹ ge, guess bun ni fi wẹ, ọ da vbe nu egbe. Nonsense. Ọmọ ne ovbi ẹdẹ, Udazi, Osa ne ọ khọn kpo na bẹghe khian na bẹghe. Iti o, ma sẹ Osa ne ovbi mwẹ keke ne ọ rhie a ye vbe owa na. I do rhie ru mwẹ nọ, ọ gu mwẹ ya rhie ye ọghe. Gie agbọn ma rẹn baba, rhunmwuda ne ọ ma rẹn ọre ọ rhie agbọn. Gie agbọn ma rẹn, gie egbe rran vbe okiegie rran evba mẹ. Ọba ne ọ sẹ ọba, gie ne ọ sẹ ọgie. Ẹgie ne olokun kpata vbe izigan khian, ẹgie miẹn odekun, ẹgie odekun dekun ẹn, baba ne u lahọ, ẹgie a ye imọto gbe ẹre, ẹgie a ye osisi gbe ẹre, a gha sẹ Osa ne ovbi mwẹ. Eke ne ọ rhirhi a ye vbe igie ne uhunmwu ta agbọn na, ugbẹn ne ọ ma sẹ, ya gu ẹre. Ne ọ ya ẹvbo ebe ne ọ ma sẹ, ẹ u gie a ka ẹba. Ẹgie ye ẹre, a ghẹ gie bibi baba ne baba. Baba ne u lahọ ghogho. Eke ne ọ rhirhi a ye, a rhirhi ru mwẹ na, u ya gu mwẹ rhie ye orhiọn. Ne orhiọn gu a zẹ odan. Ne orhiọn ghẹ gu ẹ zẹ odan, ne orhiọn gu a zẹ iro ne ọ ma. Iro ne ọ ma, iro ne ọ ma, ẹ u gie orhiọn gha gu ẹ zẹ, ẹ gie orhiọn gu ẹ zẹ odan baba. Ne u lahọ ghogho, a rhirhi ru mwẹ na ye orhiọn rhunmwuda. Eso nian, ẹse ẹ i ru ne ima. Ne u lahọ ghogho, ne u lahọ ghogho, ne u ya rhie orhiọn mwẹ na ye orhiọn. Ne orhiọn gu a zẹ odan. Ikpata otu kotu ne ọ rhirhi a ye, otu dan kotu dan, ọse dan kọse dan, ne ọ rhirhi a mwẹ, ne ọ rhirhi a lele khian, ne ọ ghi gu ẹ zẹ odan, baba ne baba, ne u ya mu iran hin egbe rre, ne u ya rhie ẹre ye uwẹ bu dan ni rre, baba ne baba, ne u gie orhiọn gu a zẹ iro ne ọ ma, ne orhiọn gu a zẹ iro vbene ọ khian ya sa ni so nian rẹ, baba ne u lahọ ghogho. Ye ugbẹn ne ọ ma sẹ gu ẹ, gie khian na gbe, gie khian na mu. Ẹ gie imina dan sẹ yọ egbe gha sasa ne ovbi mwẹ. Ye ugbẹn ne ọ ma sẹ gu ẹ, baba. Ne u gie ẹdọgban, ne u gie ẹyangban ne ọ gbe ebo miẹn okọ. Ne a ka ba sẹ ne ọ ya ebo ne ọ ma sẹ. Baba lahọ ghogho. Gbogbo imiẹnfan, gbogbo ẹmwẹ, gbogbo oze gae. Gbogbo ima tọn gae. Ogba na zẹ vbe osu ẹtin we. Ugue na zẹ vbe osu ẹtin we, ne gie amẹ ẹtin we. Ne uwu emwi amẹ sẹ ẹtin we, baba ne u ya gu ẹre mẹ. Ne I legbe gha kpọnmwẹ, ne I legbe gha rro wẹ. Orhu mwẹ na khin, baba ne u ya rhie ye orhiọn. Baba ne u lahọ ghogho, ne ekhọe gu a zẹ iro ne ọ ma, ne ekhọe gu a zẹ iro ne ọ khian ya sa ni so nian rẹ, vbe eni Jesu Kristi ne Ọmọ. Isẹ. Nene igho. A i ka vbe sẹ owa gẹn. Rhie mẹ. Ah, u ya yi mẹ ya kua. I no be small pikin for the game. Rhie igho rre, money for hand, bag for ground. Emwa ya ni rẹn mwẹ ye business na, iran wẹ igho ku. Give me money. Ah, hold your sermon, abeg. Hey, preach ma mwẹ, give me money. I know. U ke do mudia ye ẹgbe odogode na, rẹn wẹ igho ẹgualọ. But I can understand wẹ mẹ nọ rre, I mean good for you. It's okay. Smile now. Mama, go. La wo wo. Rhie mẹ. Fi ya. Hey. What happened there now? Emwi a vbe de na. Họ. Aikpa. Ahian. Wẹ vbe gie? Ẹhẹn, gu gie. Comedian hian la gberra. Ugo na. Ẹga wẹ vbe a ma wo. Wa i gu mu mọ giẹ. Wa ghi vbe balebale vbe ẹwe ne ọ wu owa ne ọ sue baby. U vbe Asaba. Eh? Wa pay yi. Ghẹ gu mwẹ wa hama wẹ. I wẹ threesome, ọghe ọrhuẹ eha ni. I ru, ọ wu ọkpa, ọ pay yi. Lala rre na sobọ ye ubi. Rhunmwuda ẹghẹ ẹrọ na mu rria. Mudia, ẹ ma wẹ kẹ anything, don't put anything. Ugie rhọkpa ẹrọ na sobọ ye. To start with, wẹ ni wẹ. Emwi na ti mẹ. Wa gu nọ. Wẹ gburukọ otọ, ima wẹ ma gba gui. Yẹ, eke ne u mudia yi ni, a week ọkpa gba, ne I na le evba gberra. Ukpesi ya dee, wa si siga, okpia ma i mu ẹre, okpia i mu wẹ kua. So? Eki ne wa do ya touch me in the heart is, I na do discover wẹ ovbi Ẹdo, unu ne ọ zẹ Ẹdo kẹ wẹ. Ever since then, I've been bothered. Mudia o. A dobọ miẹn wẹ ẹvbo na ọgbẹn so, ebe ne a ya winna lọghọ. Emwa eso vbe rre ọgbẹn so ne ọ te vbe connect ọmwa with somebody, but so ọ ni ya viọ ebe ye otọ. Imọta vbe gba uvbi igho fi ẹkpo. Rhunmwuda emwa agbọn na, ere rhọkpa ẹrọ na mu igho mu efe na rre. Wẹ i wẹ do ẹki. Wa ẹko dọ ẹre. Ye obọ eva gbalọ unu wẹ. A hin, a pastor, a police. Uwẹ mu mẹ rre do a interrogate mwẹ a? I set up, you know, la owo bros. Time na money. Come do the thing kpa emwa na rre. 6 o'clock o ya mu mwẹ ye junction rre. 6 o'clock hẹn ya kpa emwa na rre. U ma na ru obun wẹ nọ. Ni gburu kotọ. Lala rre ne u do gbe na. Hey, Mudia. I ma mu ẹre for anything. Igho ne ma wa ọse. Ọ ya mwẹ mu ẹre. Emwi ne ọ khian wẹ, mẹ a vbiẹ ipalọ, wẹ vbiẹ emwa. Ayọn vbe amẹ rre fridge ne uwa mwẹ a gbe wẹ ke the other door ma la rre, the next door to it. Or kitchen. U lẹba, u lẹba, feel free. I rre do rhie evbare ya. It's okay. Unu ne ọ zẹ do khian ọse ma khin. Eh? Okay, okay, wẹ. Wa ghe vbe wo. Iya. Uwẹ nọ. Ẹ lucky mẹ vbe ye. Mẹ wa wa ẹko ni wẹ wa wẹ bed. Sabata lọ. Ọmọ vbe. So how was the night? Yes, sir. Iran te ka vbe mwẹ nọ do mu mwẹ. No, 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 no. No, I take up. I know where yesterday night, evening we were so harsh and so many things were in mind, you know, ma ko ba discuss, but you get now, it will not be nice that I should start pouring my heart that same yesterday. So that was why, okay, you stay alone while you are living pardon. I like your person. I don't know. Okay, now we stay for Uzolokpa na 1 week. Like, we don't know what cost you. You know, we just stay with me, move around, get to know ourselves better and all that. Igho nọkhua nọ, I ma ya ye uwa ẹtin asa o. 3,000 pounds. 3,000 pounds, okay. It's much, but okay, go ready to five then. Yo, boss otọ. Wẹ miẹn ọnọ ni gbigho ni, gbigho vbe nọ yi wa. Emwi ne ọ khian khin, azẹkpẹ ma ma kugba stroll ladian. I dey ATM, make I dey the money now. Meanwhile, I kill ladian. I live, I cooking is one of those things, man, me man dey familiar with. Now, I'll go in the kitchen, help me do some washing and cooking so that we can eat before going out. What do you think? You go well, Levi. I don't do things for free. Anything in here, we wanna clean you, washing o, Levi o, wa pay you. Nothing goes for nothing. It's okay. Round figure, I give you that 3,000. Better, 3,000 pounds. Okay, meet me in the kitchen. We go, huh? Eh. Baby, la, wa de sisa wa si mẹ. Izẹgẹ ya vi mwẹ owa. Ya wo. Ya sa yọ nẹ. Sisa wa si kpọlọ gbe. Ìyẹn wo asa yọ. Hia, hia. Wa kpọ wan kpọ wa na. A supermarket. A do shopping. A sẹ owa. Wẹ te a khian. Ẹgẹ gbe sisa wa si mẹ. Ọ ya rere. You said, I said, full day, 500 pounds. Okay, I'll give you 2 hours. 2 hours, 300 pounds. That's too much for me. Bros, give me money now. Na crayfish you dey price. Which one you dey? Ah, you be Igbo man. Give me money. How much again? 500. Bring it. Asosa, what I mean? Who's it? I don't know him. Well, let's go. Asosa, where am I? Yo. Hey, yo. Asosa, yeah, yeah. Baba, how are you? Lahọ, lahọ, ghẹ gui lahọ, ẹmwẹ mwẹ, ẹmwẹ mwẹ. Ne I gui. U rhie emwa na. You charge me 3,000 pounds for 1 week. I rhie igho nuẹn. Just ikpẹdẹ eha. Ikpẹdẹ eha ọ ghi egbe emwa na. U rhie owa ighẹ ọmwa ne a si gie rhie owẹ na, okẹ ọma. A khian, wa gbe 6 hours kere. I rhie ya de vbe train station ba nian, I de nian, I miẹn ikpia. And you denied me. Are you that wicked? A situation nọ, a condition nọ. Situation. Situation. U ke da mẹ ye bu situation. Ẹmwẹ mwẹ. U mu mwẹ ye owa 1 week, wa sa mẹ, nene igho wa ma. Sokpan ukpa nọ wa, ọ vbe vbene ọ ya vbe khian, ne wẹ ne I vbe ladian, ne I vbe ya play smart. Mẹ na vbe koko igho mẹ igho. Igho ni a bun gbe. Ẹ, odẹ ne uwẹ mu yi na ne u si nẹ Ghana. Wa mu obọ yi ba ni, yi ya o. We are said you understand. A long story, I know. We are said you understand. Ọsẹ mwẹ ọkpa ne ọ mu mwẹ rre. Ọ ke mu mwẹ kpa vbe Africa. Ọ na wẹ iran mu mwẹ sẹ emwa hia do a wẹ nọ si. Imẹ na rhie erha mwẹ ye, iye mwẹ ye usẹ rre. Mẹ ghi sẹ emwa, story na i change. Ọ na do a ya mwẹ gbigbi a gia. The first day ne I wa rre, ọ na mu brassiere vbe ni ka mẹ, ọ na wẹ ne I ya mu picture, mẹ te vbe tọ ya mẹ. Mẹ ghi mu, mẹ ghi dress nẹ, ọ na mu mwẹ picture, ọ na mu nene picture, ọ na mu ye a dating site. Ẹvbo idẹghẹ ẹre, avbe boys iran contact ẹre, iran rhie igho ne iran do lele kevbe vbe owa. Ọ zẹ wẹ, egbe wo vbe mẹ vbene a hiẹn wa agbọn mwẹ. The last one ọ wẹ dọrọ ni nene boy wa ladian. Ya te do lele kevbe na wa rrie, ọ ya te start bẹghe. Nene boy na ladian. Ọ na i le ladian, ọ ghi rrie, ọ na sẹ wa gbe mwẹ. Ọ wẹ I ghi khu customer fua, ọ na khu mwẹ, ọ na khu mwẹ ye owa rre. Ọ wẹ I rre 3 months mẹ ne I ya sẹ 15,000 pounds. Ẹdẹdẹgbe, ọ ya call iye ya rhovbiẹ iye mwẹ, ọ gie emwa ni ya gbele iye, ya gbele emwa mwẹ vbe owa, ọ guọghọ ẹre ya. I ghi ghe, I ma miẹn emwa ni a tubu imẹ, erha mwẹ ye vbe dia, wẹ ne I vbe la street, I vbe ya hustle degbe mwẹ. Eno, nu ẹgui, oya mẹ nẹ, nu ẹgui. 15,000 pounds. Under 3 months. Yeah. It's okay. Before I get am out in the wrong, emwi eva I tama ru gu mwẹ o. First, cigar ne u si, u stop there, u ba ẹre. Kpogieva, keke ne emwi wẹ rhirhi a ye, ya viọ rre, u do a ta ke ọmwa, na wẹ make na so ẹgbe. U na sẹtin wẹ, igho ne u wu mwẹ ọse wẹ re, ya gu ya sa. It's okay, it's okay. Wa gu ya sa. It's okay. It's okay, it's okay. Let me see. Ma vberriọ, de ne u rinmwian ba? Eh? Ẹgui ya change, gide egbe wẹ. Ya suẹn ye church. It's not by God. Hey, ima wẹ, by aye church, okay, ya rọnmwẹ ma. It's okay. lawyer. Ọ wẹ rẹn need passport mwẹ in case wa process document mwẹ. Uwẹ passport mwẹ gue mwẹ. Ọ gue ọse mwẹ ni nọ mu mwẹ rre, so wa hiẹn hiẹn ẹre. Wẹ i dia ka vbe sẹ owa nọ kevbe a nẹ. Emwi ne wa vbe khama wẹ. Okay, ọ ma. Emwi ne ọ khian wẹ, ọ mẹ koko igho kẹ nian dee. Iran sa mẹ vbe uzọla na nian, na rhie ba ẹre. Ya rhie igho wa ye vbọ rre, plus and minus. Igho ne ọ kẹ ọ sẹ vbene 10,000 pounds ye. Unu igho wẹ 15,000 nọ. 15,000. A wẹ 10 vbe na ka vbe ya hin yan ni. Then, gbọ vbe promise ẹ wẹ 2 months time, gbọ the 5 nọ kẹ ya pay. Ẹmwẹ nẹ rhie ne ima. Baby, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, do wu wẹ, vbe hiẹn. It's okay. Ẹ wẹ ye tie siga, siga. Ẹ o, this is siga. Igho mwẹ vbo? Yeah. Eni igho rre evba? Ẹ ma wẹ ka vbe taba, I wẹ 10,000 rre evba na. Ẹ ya miẹn balance mwẹ. I wẹ ya receive salary next 2 months, ya rhie igho wẹ mu. Ẹ ma ka vbe agree bọ ke la wa. I wonder una who do repeat it, Makata. Excuse you. Wa rọnmwẹ mwẹ a? Wa rọnmwẹ mwẹ? No, she knows me. Wa ta na. Now listen up. Uwẹ 2 months. Ya wa rhie 2 months inu ẹzẹ. Ẹdẹ ne ọ wa gba vbe 2 months, I ma na miẹn igho mwẹ. She knows what I can do. My money. Use the door. Passport. Do passport, my. Oh, that. That's it. What's it? Get out. What's it? Ẹse wọ gbo. Down! Ẹse wọ gbo. Get out! Na de bun wẹ. Ladian! Shut my door! 10,000, 10,000. So what? Who pay me? Rubbish. Hello. Ọmọ ne ọmọ, ọmọ ne ogie, kọ vbe emwi ya ye. Kọ vbe emwi wa ma vbe emwi. Kọ. Iye gu mwẹ ghọghọ o, a miẹn oghọghọ, ẹsẹse ghọghọ. Iye ya rhie ebe mẹ. Ah, wẹ? Ẹ, ya rhie ebe mẹ. Sa wẹ sẹ. Wu miẹn ebe? Eo, baba wẹ sẹ o. Osa wẹ sẹ, u miẹn ebe. Iye mwẹ. Baba wẹ sẹ o, u yọ ghe Osa ẹkpọnmwẹ ọghẹ. Wẹ vbe miẹn ebe. Iye mwẹ, wẹ vbe miẹn ebe, wẹ vbe miẹn ebe. I ma khama wẹ. I ma khama wẹ wẹ, nu gbe orhiọn sotọ. Wa sighe madam nẹ nian. Sa ma ghi rhie oghọghọ nuẹn nian. Eo, kọ vbe mwẹ, ighọghọ nuẹn kakabọ. Ighọghọ nuẹn o. Eo, ovbi mwẹ miẹn ebe o. Ovbi mwẹ miẹn ebe. Ighọghọ nuẹn, ovbi mwẹ wa ma vbe agbọn. Wa ma vbe agbọn. I khama wẹ na otu khian gbe ebo miẹn okọ. I tama wẹ. Kọ ovbi mwẹ wa ma vbe agbọn, ebo a tohan wẹ. Emwa ne khui a tohan wẹ. Kọ ovbi mwẹ. Gbọn a ma wẹ ne ọ ya ẹvbo ne ọ ma sa gha ka ba o. U khian na gbe, u khian na mu, ude na bọbo, ude na bọ hẹn vbe mwẹ. I tama wẹ, I na wa sighe madam na, Osanobua gha yọ wẹ obọ, Osanobua gha ru ẹse, ọ ma i sunu nẹ nian. Kọ ovbi mwẹ, kọ, eo, kabọ ghọghọ, iye mwẹ, oghọghọ mwẹ fo. Ovbi mwẹ miẹn ebe o, ovbi mwẹ miẹn ebe. Ei, kọ ovbi mwẹ, kọ, wa ma ovbi mwẹ, wa ma. Wa ma la odaro, u khian gha miẹn vbe eni Jesu. Kọ ovbi mwẹ, ọ ma ovbi mwẹ, ọ ma, ọ ma kọ, wa ẹko, kọ Osaẹtin wẹ, a nọ ye uguẹ ne ọ ma sẹ ya gu wẹ ovbi mwẹ, kọ, iran zẹ kpẹ o, kọ ovbi mwẹ, eo. Ọmọ, wẹ mwẹ miẹn ebe. Hey, wẹ mwẹ miẹn ebe. Wẹ mwẹ miẹn ebe. Wẹ mwẹ miẹn ebe. I gha ye wẹ kpo vbiẹ wẹ. I gha ye wẹ kpo vbiẹ wẹ, wẹ mwẹ miẹn ebe. Wẹ mwẹ miẹn ebe. Osa wẹ sẹ o. I ghi kpo ghi gha wa. Ya ọ khẹ egbe mwẹ. Ọmọ ne ọ rhiọn mwẹ orhiọn. Kevbe ne a na fi ikpẹn dia, a ya miẹn ovbi iye mwẹ ẹse. Vbene mu khu, a ma gha khu, a ma gha khu wa lọghọ na. Ne I tie ẹgbẹ ne iran gha ẹre fo. Baba. Sonia. Baba. Sonia. Sonia. Baba. Ure. Iwa ni Nigeria. Mama ni họn kaka u ni wa mẹ. Luggage wẹ ni kẹ ya ru, avbe imoto wẹ ni ya ru viọ, ya ru, ni sẹ ke ya viọ la wa. O, wẹ si gbe sọ, wẹ na la wa. Gbe sọ na ha na ni. Wẹ e ship mu eso, e plane na mu eso, no. Ma ta wa ni, wa. Ma ta wa ni. Ma kpo, kọ. Ọmọ kẹ ni. Hey! Ọmọ wọn na ni o. Sonia. Ẹgbodin wẹ ma. A nọ wẹ a mẹ ti wẹ miẹn ẹgbodin vbene a ti mu ẹn. Mama vbe họn krakra do vbe wa họn mẹ. Họn? Ẹgbodin ne ọ gu wẹ na. Ẹdọ gele khasẹ vberriọ wa biẹ ma biẹ ekhọe. Mẹ vbe mu ẹn, mẹ kevbe wẹ na miẹn ẹgbodin na. Dede ne ima vbe wẹ guan ẹn na. Wẹ ma mẹ te khama wẹ, baba, ya rere rrie o, rrie owa o. Ne ima mẹ na vbe mu egbe. A ma vbe họn krakra, do vbe wa họn mẹ. Ha? A ma vbe ghe ghere, do vbe wa mẹ mi la vbe ovbi ẹmwẹ. Oe. Ọ vbe khama ima. Iyayi ọnọ ne u na rre na wẹ, enọ ma nọ. Baba, ọ khian ma mwẹ, you know. The thing is, ne ima vbe rẹn wẹ mẹ a vbe rre, yeah. The last time we spoke, actually, mẹ ma plan a trip na. But suddenly, government ẹvbo ni ye, iran wẹ iran sanitize company na winna, yeah. And being that nọ wan mẹ vbe khin vba, and now ma na nọ wa re nọ wan ẹvbo, ne ima die owa nẹ, ne ima do irọkhe egbe, iran ke put everything in place, yeah? Okay. So, ọ si ẹmwẹ na wa dee. Ma bẹghe emergency ya rre, I just, you know, came so that they want to relax while they work on my company, you know. Okay. So, you know, in my plan, so that's just it. Yeah, well, for the Yeah, of course, I'm going back soon. Okay. Hey, ẹkun wẹ ta. Nọ wan isi unu wa ni agbọn ama. Yo ghi ye vbe zẹ na wẹ mẹ do ya okan wẹ na da. Kevbe na na fi ikpia mẹ zẹ vbe ẹvbo ẹre kẹ wẹ, wẹ gha rrie Nigeria. Agbọn ama, yo zẹ na. Sonia. Yeah. Ẹ o, vbene uwẹ wa ta ẹre. Ẹ o, mẹ ma understand wẹ. Vbe ọ khuẹn iwinna kpataki ra ẹvbo ne uwẹ wa winna vbe nene ẹvbo ebo ne uwẹ ye, ne government na wa do rẹn uwẹ sẹrriọ, to the extent ne government na khama uwẹ wẹ iran khian winna, iran sanitize ya, wẹ ne u ka rrie owa nẹ, ne u do wẹ after some months then u gbe a dee. Ẹ o, wẹ dia, uwẹ a ghi mẹ, uwẹ wẹ ọmọ wẹ guguan. Sonia, te iran deport wẹ. What? I wẹ te iran deport wẹ. What the F are you talking? Hey! Iran deport mẹ? Yes! Baba, what is he saying? Osazẹ. Are you okay? Osazẹ. Dada, what do you tell me? A deport mẹ, mẹ ye a ye vbene I ye na. Ọmwa na deport, emwi obọ ya viẹ mẹ ọ ye egbe mẹ wẹ te ọ viẹ mu eto ye, ọ te ọ khian look good vbene I ye na. I khama wẹ te iran khian sanitize company mẹ, wa tama mwẹ wẹ te iran deport mẹ, are you okay? Baba, go be, go be, Ọ ni ma sẹ nọ sẹ zọ nọ wa. Wẹ wo. Nọ kere. Ọ wẹ ghe vbene emwi ye. Wẹ ne ọ ma ye, ọ wẹ ne ọ ma ye do ne ọ kha ọba mose. Hẹn? Wẹ wa mu go, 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 go. Ọ wẹ nẹ vbene u na deport ovbi iye uwẹ a. Vbene uwẹ ya ta na, ya deport, a ma deport. Ọ ma rre. Vbene ọ rre ni, u gie egbe khọ sotọ. Ọ ma egbe te sẹ ne ima ya nọ ta. Hẹn? Ọ rre ne ọ rre nẹ, enu ikẹkẹ ne ima ru na, ma rẹn wẹ egbe ko mwẹ vbene ọ ye ẹre ẹghẹ na nian. Ọ ma o. Why you all brought me out here? Ọni sẹ, I'm supposed to be resting right now. Ọ ghi sẹ. Sanitizer. Evbare ọkẹkẹ ne ima guẹ, a i hu evbare yi nẹ, ọ yi evbare, ọ i relax. Asẹ. Huh? Bushmeat ni nẹ dẹrọ. Lao. Giagia ye wọn ogiri. Ufin ya khe na wa dun ma no ju. No e. Ah, baba, iye iwe e generator wa ye winna. Ah, ọ ye winna. Ẹhẹn, so Saze, we ya je ni me lo ye. You know, I'm so tired right now. Oh yeah, 3,000 pounds, you know, what they gen ya, you know. Somehow, you know what I'm saying? Only 3,000 pounds. How many of you go, man? Uwẹ ne ọ dọghe 3,000 naira. Oh, whatever. Maybe you want something else, yeah? That's too small for you to handle. Ita, vbene ọtẹn mwẹ ya rre, wa ko do vbiẹ ẹkpo ni wa la owa na. I wa bẹghe na wẹ, emwi ọ wa sunu. Rhunmwuda emwa a ke ẹvbo ebo dee, a si ne luggage, a si lẹre, irẹn ma rhie rhọkpa rre, ọ wa rhie ẹkpo. Iran deport ọmwa na. O, Sazẹ, ọ sẹ, Sazẹ. Ọ wa nẹ rhunmwuda vbe iyuẹ a? Hàn? Ọ ma ọkhọ ẹre, vbene ọ rre na, u siẹ. Emwa a ke ẹvbo ebo da viọ luggage rre, u mu ẹso ba nian, emwa eso, ọ mu luggage ne kherhe ọ mu la plane. Eni kia ya fẹfẹfẹ gha rre ship, ọ gha ru, ọ wẹ egbe ya tobọ ẹre, I claim ẹre Eko. Ọmọ a ma khẹ ship. Ah! Ọmọ a ma khẹ ship. Ọ si egbe. Ọ sọ ne evba kọlọ kpọn odẹ, ọ mu ẹghẹ, ọ sọ ẹre. Deghẹ te iran deport ẹre o, iran ma deport ẹre, ma wu wẹ ma he wu. Ekhọe sunu ma gba ta ẹsẹ vberriọ wẹ, Osanobua ne gie irẹn wu. Ne irẹn miẹn eke na ya ru irẹn viva na bẹghe ughe ne ọ kẹ gba vbe ọ viọ dee. Ha? Ne uwẹ na wa mu ẹgogogogo vbene ọ mwẹ mu ibiẹ ọkhọ. Wẹ ne u do rhie igho ne u ya de fuẹ, ne a dẹ ye jẹ, ne a ru nẹ vbene egbe ne ọ kha ẹban. Ọ vbe ju aro vbene ọ ghọghọ muẹn. Okay. U rre evba. Okay. U rre evba, uwẹ ye nene. A de fuẹ rre. I mu ẹdẹdẹ mẹ te wẹ mi lesi ọku zẹ vbe. Saze, wa rre dian. Ọ sunu evba na ne uwẹ na ye obọ ra nọ na o. Ẹ i rhọkpa. Ọ. I khian te wa nọ wẹ vbe kherhe. Wa te nọ mwẹ. Wa yan khin. I khian te a rhie uhunmwu ẹre vbe odọ. So, emwi ne I khian ya wẹ te wa need urgent 5,000. Iran ya wẹ, ẹ worry, next week ke fo ya rhie nọ. Ah, o te a sunu ẹre vbe odọ. Wa need urgent 5,000. Ẹ o wẹ ghi mẹ sunu. Vbene imẹ tota na vbe wa rhie, wa rhie mwẹ kun wa sotọ. Mẹ ghe wa nọ mwẹ 5,000. Eh? Ẹ o so na ne uwẹ ya rre ẹvbo ebo kẹghẹ ne iran dede ne ọkpa ne uwẹ fian gbua. Emwa a rre ẹvbo ebo, eti iran ne ọ rre Nigeria, iran gha enjoy, a gha send igho gie iran, a gha ru emwi hia gie iran. De emwi ọkpa ne uwẹ ru ne imẹ, ne uwẹ ke a rre ẹvbo ebo ni? Wẹ kpa send igho gu mwẹ nian, wẹ ọtẹn mwẹ, yes, ọtẹn mwẹ ne okpia rre Nigeria, wẹ na wa send igho na la mwẹ account, ya wa miẹn igho. By now, igho ne ọ wa rre mwẹ account, ẹ gha vbe igho kherhe. Vbene u nẹ 5,000 na nian, I ghi rhie 10,000 or 20,000 rhunmwuda, u gha send mwẹ igho, I ghi rhie 20,000 ye obọ. Ẹ o! I ma miẹn ekpẹnẹ mu, I ma miẹn rhọkpa vbe obọ wẹ. Wa rhie ni obọ wẹ u need 5,000. My dear sister, u wa miẹn mwẹ na nian, ẹguae dara, ẹghẹ rre bank. Ẹguae dara, ẹghẹ rre bank. Ah, baba, owẹ nọ, ọ ghi wa gu mwẹ rre. Ọ wẹ ne irẹn need urgent 5,000. Ẹ na khama ẹvbo wẹ, vbene I tota na nian, ẹguae dara, ẹghẹ rre bank. Ẹ, na wẹ ne u rhie 5,000 ne momo. 5,000 ne 5,000. Ọ na wẹ ọghe urgent. Urgent 5,000. Ọ ma rhie nọ ẹdẹ na, rhie nọ ẹdẹ ye. Ẹhẹ, baba, gu mwẹ nọ ẹ. N rhie nọ ẹdẹ ye nọ. Ẹre iran gele kha vbe do udinmwẹ ya wẹ kpoli ẹkẹ, de ọmọ ne ọ rrọọ ẹko, ọ ye obọ si ọna ẹgian ma rẹn. Sọ ne iran dede ne u ke ẹvbo ebo rre emwa nọ, agbọn wẹ na wa khin tẹta ba nẹ na. A ma de họn krakra, a na wa họn mẹ o. U ma gbe usẹn nẹ, u ma gbe uhunmwu, wa mu mẹ 5,000. De igho ne u si ẹre, ne u viọ nẹ da yi nọ, a sọ nian. Ha? Sọ nian, vbene uwẹ titi sẹ vbe ẹvbo ebo, a miẹn egbe owa na mẹ ye ye, vbene imẹ ya rẹn uwẹ, egbe wẹ mẹ. Egbe wọ mẹ nẹ sọ na. Irẹn khu uwẹ, ẹ gi mẹ tu emwa vbe ore. Ya tu egbe, Nọ sẹ wa tẹ wẹ, epa, iwẹ, kọ vbe mwẹ wẹ, hi, owẹ ni bam o. Your pikin Sonia bam o, mẹ na ye bam kha. Okiekie na dun ẹgbẹ wa, a wa ru phone. Emwa Facebook iwe fua. Rẹn ọmọ ka wu wẹ ghẹ vbe club, nene eke na wọ ju ẹvbo ebo. Wa tie club iran tie. A wu u ya a night club, u ya afternoon club, u je morning club. A si esisa. MC. Avbe nene emwi ne uwa si vbe odọ, wa i mu igho fua bu. Ọ fi otọ ne ọ lu uhunmwu khian vbe odọ, igho vbe gbe ẹfan ibiẹka ni miẹn mu. Ẹ khian vbe ya si na nian. Ọ wẹ ke na la rre gia la ye owa. Vbe ọ ya wẹ ne u ti iyuẹ, ne u ti iyuẹ ke ẹrinmwi rre, ne ọ mudia, ne uwẹ egbe legbe ne u la rre owa. Una i ma ho ọmọ khin. Mẹ a wa vbe de ye otọ na wu nian, a vbe gbọẹn. Sonia, Azẹta, a vbe gbe ne uwẹ ye poster. Vbene iran na wu ọmọ, ye iwe ni khama wẹ. A deghẹ okhuo na mwẹ ukpọn, igbo ghẹ kpae, iyọdẹ mwẹ ukpọn, ẹdẹ na mwẹ ọmọ. Sonia, ta ghe gbuẹ Sonia. A rhie ebiẹ ye otọ vbe uhunmwu ẹvbo dọ, iran wẹ pa, u ma rọrọ sọgọ ọkpa, iwẹ ebiẹ họn, iwẹ mwẹ fever kherhe. Ẹ i titi mwẹ fever, ne ẹ miẹn ya gbe mwẹ ọkan wẹ, egbe gbọ vbe do a gu ima si mwẹ ebiẹ ya, ovbi ẹkẹ ẹvbo ebo rre. Wa te rhie, wa ya si emu si. Ẹ nene igho ne uwẹ ne ọ rhie nuẹn da, ẹ ne ọ rhie nuẹn nẹ, ọ je tuan. Ẹ tua ya si emu si. De ikhuo emu wẹ, ikhuo emu mẹ, ikhuo emu ọmwa gie ẹki kpaegbe. Sọlẹ kpaegbe bọ muẹn. Ọ khẹ ke imẹ guọn vbe idun na. Emwa fi ẹyẹn otọ. Iran rhie mẹ vbe ida, ekhue wẹ nọ, ekhue mu ne ekisọ sa ọ. Ọ ma nọ je ne ovbi ẹvbo ẹ, di 5000, wọ gu mẹ. Vbene wa ta ẹdẹ ni, otiti wa rua ya zigha mu kpa ya dẹ, wa gia bi obi do kia yua o. Wa bọ la egbe vbe agbọn. Ọ ya vbe a si emwi ne ọ si, ọ wa si, si, na ma miẹn ada ẹre na. Vbene irẹn te ke ẹvbo ebo rre na, a i si ẹkpo izẹ, a i si vbe owa, a i si ẹkpo, a i si vbe owa. Emwi hia fẹfẹfẹ na, a i dẹlẹ ye owa. Iran re do mọ ọkpa, uki ene, uki ise, uki ehan, ọkpọkpa ma ẹkpẹ like. Iran re 5000 to wẹ sisẹ, 5000 na so de. Ah, ah, ye 20,000, I wa ye 20,000, vbene ekhọe mwẹ, I wa ye 20 ye nẹ. Do rhie 5000 nẹ, I wẹ ne I khama wẹ. Iran ni si nene emwi na wẹ iran si na. Kherhe gi iran mu egbe iran khian ya si ẹe. Ẹ ghi yerre wẹ irẹn khian egbe iran ne ọ ya si. Ima vbe uwu ima khian mwẹ ẹwaẹn vbe egbe ẹre. Vbe vberriọ, egbe ne ọ na mu, ọ ke do khian ima khian owa na, ye ima hu, ne ọ ya si nene emwi ne ọ si. Ẹn, baba ọ la egbe, rẹn rhie uptown. Si wia ẹvbo evba agbọn. Wa ru owa, vbene u mwẹ igho ni, vbene mwẹ igho ni, wẹ ne ọ die owa ya. Okhuo ne ọ gbọn egbe ọghẹ kpa ẹre. Erriọ wa nọ, baba. Erriọ wa nọ zẹ. Do a nọ mwẹ 5000. Ẹ a rre ma ya gualọ igho, come on to the Jesus. Ima, ẹ sọ ma ni bu a rre wẹ bo ya na ti yan luggage, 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 a viọ rre. Ẹ wo wẹ, ọ ma ni wa vbe manage, ọ ma vbe miẹn 3000, miẹn 5000. Mẹ! Hi! Oh, u ma he suẹn, wẹ da suẹn. Ma vbe maybe a dey okay nẹ. The knitted can, so I worry, a block of paper, yo, so a suẹn roofing. A suẹn roofing. Avbe nena, wa khian ghi wẹ na. A dẹgbe fill nena, dẹgbe fill nena. Steel na, a vbe steel. So vbene emwa na ye na, na dẹgbe wa rhie fence na, wa rhie ẹre ma, because emwa na gate khian ye. Ukpo odọ ni. Understand? So, a vbe pay the alimako. Alimako man, iran vbe. A do rhie fence le emwa na. Wẹ ne fence na wa rhie. Emwa na tu wẹ la ni. So, emwa na gate khian la. Wa mo do fence le odọ. Do fence le. Odọ ni ukpo nọ. Okay, wa. Aluminium, better aluminium o. Ọni. Kọ ye. Di? Kọ vbe mwẹ. Kọ ye. Sonia. Ma ye. Kọ wẹ rre do a? Ọ vbe rhie uzọla eva nene rre. Ya ye emwi rhọkpa. Ẹo, eke ne I na winna, wa mwẹ emwi ne iran khian put emwi eso in place, so, ẹ na ka die wẹ, ya vbe rere kpa. Ga mẹ ma dẹ uwu rre. Kọ ye. Kọ. Iye wa gualọ vbe dian. Owa ẹghẹ Asọsa. Owa ne ukpogieva na khin. Ma? Asọsa. Owa ne ukpogieva na khin. Asọsa yan owa na. Ighọghọ ne uwa ye. Kọ ye. Kọ. Wẹ sẹ. Ne ima ọyọn vbe ebe ne ima ghi ye na. Vbene u ta na. Ma na kpa ye ne ima ka yere, ma na gha rrie ọghe ọgbọn ne ọ bọ. Ogieva ne ọ bọ na. Brother, wa kọ. Kọ ye. Iye Asasa yan wa nọ. Kọ ye. Oyin Asasa yan mu a rrie ẹvbo ebo. Iran deport a die ẹvbo na na. 2 months ọ wa ye na, uki eva ọ wa ye na ni iran deport a die. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn unu nẹ. Wo, wo. Iran deport ẹre. Yes, sir. Ovbi iran, erha mwẹ obọ wa ye obọ ovbi iran. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn unu nẹ. Wa da ni. Ẹdẹdẹgbe iran vbe erha vbe etiẹn wa ya họn vbe owa. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn unu na na. 2 months ọ wa ye na. Iran mu emwi iran rrie ẹvbo ebo. Such is life, erriọ agbọn ye. So, na mu ni fua ye, ene veranda na ye, we like it, like it. Ọ ma vberriọ, okay. Wa do give estimate. Osa wẹ ẹse. Anọ. Ọse mwẹ ne ọ mu mwẹ rre. Iran mu arrie owa. Iye o! Dede na ni sunu yi. Iye mwẹ. Ma dẹghe, ẹ ma na gha ru emwi dan. Emwi ne a wẹ ne a ya ru ọkpa ho, ọ wa wan wẹ egbe ẹre. Obọ ẹre a na miẹn oyi, obọ ẹre a na miẹn oghe, yẹn ọkpa azẹn, yẹn ọkpa egbe iagia, ọ rrie Africa, ọ ya viọ ẹvbo rre ya gbe igbe iagia mwa na, yẹn ọkpa vbe mu emuẹn. Udẹghe nian. Ẹn, iye, I ma gie ọe, I ma gie ọe. Sokpan ọkpa nọ, ọnii ọ ma nẹ. Ẹn? Ẹ o, a wa mwẹ rre owa, ọ rrie iwinna, kpẹ ne ukpa ọ rre ban. Ọ ma ọre ya hama ẹn. Kọ ye. Ọ ma tu iran ya mẹ o. Gu mwẹ kpọnmwẹ Osa, Osa wẹ ẹse. Kọ ye. Bye bye. Eh? Osanobua. Yi? Erriọ vbe waka.